qab pw los tsis tsaug, nyuaj siab ntsuav daj ntseg li vim teeb meem los ntawm tsev me nyuam. Yog lub sij hawm tam sim no peb cov niam tsev leej twg tab tom muaj tus kab mob tsev me nyuam xws li tsev me nyuam poob qis, coj khaub ncaws dawb, tawm paug tsw phem tsw ntxhiab, coj khaub ncaws tsis xwm yeem, mob plab mob duav, noj tsis tau ntsim noj tsis tau qaub, noj thaum twg ces mob huam thaum ntawd vim yog kab mob tsev me nyuam ntag. Yog koj ua siab qeeb dhau qhov no mus koj lub tsev me nyuam yuav dhau ua cancer los yog mas lees lawm. Koj txhob poob siab, tus tshuaj no tsim sab teb chaws Amelikas los kho zoo tiag tiag, noj lawm yuav tsum zoo xwb. Yog lub sij hawm tam sim no koj muaj teeb meem tsev me nyuam li hais dhau los no, koj cia li maj nroos hu rau koj sab laj thiab kho koj tus mob kom zoo tus qab. Kuv yog ib tug niam tsev mob mob tsev me nyuam, haus yam tshuaj twg los tsis zoo es kuv thiaj li nim no pom lawv qho xab nas cov tshuaj no na, ces kuv thiaj tau yuav los noj. Kuv yuav yog ib xuv, kuv nyuam qhuav yuav xuv no xwb, ces kuv twb noj tsis tau tag twb tseem tshuav na, ces kuv zoo lawm, kuv zoo lawm, khaub ncaws dawb los kuj zoo lawm. Kuv mob tsev me nyuam, kuv mob ntev ntev los lawm ua rau kuv nruj leeg pob tais, caum yaum tes caum yaum taw, mob plab mob duav, nrog tsis tau txij nkawm na, ces kuv thiaj saib saib pom tus me cov tshuaj no na, kuv thiaj yuav nws cov tshuaj no. Ib xuv nws yog 5 taub li no coj los noj na, ces mus kuaj ces kuv tus mob nws zoo lawm, nws tsis mob loj lawm. Kuv mob tsev me nyuam txob khaum ua pob ua paug, kuv yuav mus yuav tus tshuaj no los noj. Kuv noj tag peb xuv no na, peb xuv no twb tsis tau tag na, tseem tshuav ntawm no na. Kuv noj li tsib hnub na, tab sis kuv mus npuaj tsev kho mob lawv tias kuv zoo lawm no, kuv mas kuv zoo siab tshaj plaws. Zoo lawm ces kuv zoo siab tiag tiag. Noj lawm ces tus kuab dej kuab tshuaj na no.